Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ning opinyong legal, madara ning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning po sa Indugabos, mga tugang, ngunyan po aldaw nin Sabado, petsa 14, kang Septembre 2024. Welcome po dyan sa mga naghihirinan nyog na yaon sa harong ninda, kataning ang radyo. And of course, sa mga kapot-kapot ang mga gadgets. So, it's already time. Time na naman po kang sa tuyang programa. Kaiba po nindo si Kuya Mike Dado ang sa indong amigo. Digdi sa Legally Yours GB. So, ngunyan po na Sabado, may mga pangyayari. May mga nangyaring legal, may mga nangyaring illegal. So, siyempre, it's either legal or illegal ang focus ta. So ngunyan, may mga updates kita ngunyan, lalong-lalo na duman sa tuya na letter sender na naghahalat po kang legal na advice manungod sa iyang concern duman sa iyang surat. Ma-update na lang po kami sa imo, nagaana pa po kami ki resource person. Yeah? Tangani mas maray na hali duman mismo sa mga expert na nakaka-AC duman sa issue na content duman sa imong surat. So ngunyan aldaw, ang focus ng ngunyan sa mga nangyayaring illegal. Ano ining mga illegal na nangyayari? Of course, dakol na mga illegal. So mga nagtatarapo sa ING. Yo? Igwa kita kipigapod na ING nagtatapos na illegal ito, kidnapping. So, naging dakol na nangyari kaini ka mga nakaaging panahon. And of course, igwa ki karnapping. Manong udig di sa karnapping, may mga nag-a-attempt ngunyan sa palibuta na nagbabalo na purbaran na kuwaon ang sa indong mga sasakyan. And of course, igwa kita ki mga nababasa man ngunyan sa social media, lalong-lalo na sa mga latest na nangyayari, duman sa sarong kaso, manong udigdi sa duwang lalaki na naglilibot, nagaanap iniki mga auto, and may natuparan ding saro na babae na muyang hatakon sa iyang auto. Primerong biktima hahatakon sa auto niya, tamay muruso. Pag muruso, gustong sabihon dahil niya naulugan sa iyang pigkuang auto sa sarong kumpanya na nagpapabakal ki mga auto. So, itinao niya ang sa iyang auto. Nagpamidmid na empleyado duman kang kumpanya, tahahatako na mga pirang bulan na daan na day nakabayad. So, ngunyan ang nangyari, may nagpost ki another victim, marikanit na day nahatak ining sunod na victim, ining panduwang victim, second hand so auto niya, hahatakon man so auto niya, mga peke da so papeles. So, matibay ining sa tuya na sarong babae na magiging biktima ko ta. Inagda niya duman sa LTO. Maduman niya kita sa pulis, apisal sa LTO. Mapablatter nga ako, nahahatakon nga nindo ining sa kuyang auto. Kang dinara niya duman sa LTO, uminatras po suduwang lalaki, taso auto niya, ay bako man pa nga ining kulor na ini, ang hatakon, iba man pala niyang kulor. So, dyan ta may iling
ining saro na biktima matibay tatao siya. Dain niya basta-basta itinawso auto niya. So primero na victim ka ini. Nag-chat, nag-inform ako ngayon na biktima man ngayon ako tanabasa niya suppose ka ining babae na pig-agda niya sa LTO. So duwang lalaki. Nailing niya suppose sa FB, ako ngayon tabi madam, nag-chat sa iya, nag-PM sa iya, nasabi niya, ako ngayon na biktima. So auto ko ngayon brand nyo, matapos ko na yung ulugan ngunya na masunod na taon. Nahatak nga, nagpamidbid nga, empleyado sinda ka itong car dealer. So kaya, may kagayunan man ini po na pigpoposta ang mga pangyayari na araw ka initam. Nakakatabang kita. Kaya ngunyan, nag-iipos-ipos naman itong primerong biktima na mag-blatter, mag-contact na sa mga pulis na sinda nakarnapso sa indang auto. So, ano duman ang mga leksyon? Primero duman sa primerong biktima na nakuhaan ki auto na nagpamidbid sa duwang lalaki. Primero, mag-verify, dahil magtiwala. Sabi nga ni baga ka mga matatali, DTA, don't trust anybody. Oh. Karnaping po ang nangyari duman sa primero na biktima tanako aso sa iyang bihikulo. And ang question kay itong tagsariring enot, paano daw yan naaraman na may muruso nga ako? So there are questions na mangalas ka man ang gadade na nagpamidbid sa imo, nagrani sa imo, nagpamidbid na siya empleyado kang car dealer. Ngayon tabi madam or sir, kukwaon mi na ining auto mo ta nagkapira ng bulan ang muruso mo. So nagtubod so biktima ta nagpailing ki ID, may mga identification na pigpapailing na pigpapatunayan na legit sinda na mga tao na may otoridad na maggibo kang nasabing krimen. So ngunyan so pandua, attempted, taday man ako attempted karnaping, tamatibay nga ni sabi ta nga ni so pandua, day siya basta-basta nagtugot na darahon kung sain, o kwaon kung sisay man na duwa itong lalaki. Magayon naman ta, nakwaan ki picture so ID, na picturean so ID kang lalaki, pati sulo na na ginamit, na picturean pa, pati so plate number. Oh, yan. Kaya sana masistiran ini kan sa tuya na mga matitibay na kapulisan ta. Gari nagiging choice ang sa tuyang lugar digdi sa Albay, sa Legazpi or sa Bilog na Kabikulan, dapat ma-alertungon yan ining mga may auto na na dahil basta-basta magtubod po kamo. So may mga paagi kita taud-taud. Apo to si Attorney Tin kung ano mga paagi ang dapat ang gibuhon kung kita may auto. O maski so may mga motor, o kung may mga motor ka mo dyan, may mga na kukuhaan man ki motor, mga nakapark sa nangani, pagbalik mo dahil na sa motor mo. So duman sa may mga auto, may mga bihikulo na araw kay ni ang kaso na may minara ni sa satuya, minapamidbid. Ako ngaya arog kayan, kukuhaon ko na ngaya ang sa imong bihikulo ta kung ano-anong rason ang itatarap sa satuya, mapailing pa iyan kay ID. So, ano ang satuya na solusyon digdi pag nasa sitwasyon kita na arog ka ito, ano ang satuyang gigibuhon? So, baad lamang yaw na si partner ang satuya na makakasimbag kang mga kaaputan ta ining na duwa sa na ining reported na kaso, baka igwapang ibang mga kaso na magbutwa dahil ka ini. So duman sa primerong nagpost na ginang maray man na i-post niya ini ta for the public awareness kang gabus na may mga bihikulo na mawarningan ta for general public awareness po na mag-ingat kita ngunyan ta may mga bagay na minatugot na sana kita gari baga kamo
natatagal po, garibaga kamo napapatubod tulos na ining mga nagrarani sa satuya, por dahil tama supig tataram sa satuya, totoo supig tataram, aram niya su pangyayari kang sa bihikulo, minatugot kita na itao ang bihikulo, asin pag-render kwenta, ito palan, bako man legit ining mga tao na nagrarani sa tuya na empleyado kang mga kumpanya na pigtataram or mga otoridad na nagtataram na empleyado sin nakisarong government agency na may puder na magkua kang satong mga bihikulo. So ngunyan, kung may mga experience po kamo na agid-digdi sa nangyari sa ginang na ini, pwede po kamo mag-text sa sakuyang numero or pwede man po kamo mag-call. Ang sakuya po numero 0930-214-9781. Ayo po. So alat-alatong talang po si attorney, may mga bagay na pwede kita gibuhon pag may nagrarani sa satuya asin nagtataram, kwaong kunang yang auto mo. Itatao mo o dae. Yan sana ang na kung minsan duman nga ni sabi ta sa primero na nakuhaan kay auto, naitao niya aram kay itong parakua kang auto na siya may moroso na kinagkapirang bulan. So ano ang gigibuhon mo kung arog kay niyang sa imong sitwasyon? Itatao mo or ano ang dapat gibuhon? Ano ang marahay na mga depensa? Kung minsan totoo mananggad na ang nagrarani sa satuya, hali mismo duman sa car dealer na may muro sumananggad kita. Kaya lang ining pangyayari nga ni ini, bako man talaga siya empleyado kang car dealer. Pero alagad paano nasabi kay itong duwang lalaki na subiktima may muruso? Sa daw ti-google gayod. I-google ta daw ngayon outig. Ano gayod so plate number. I-google ta daw ngayon. Ilingon ta kung igong araw. Dahil taram kung igong araw kaya na. Pero dahil man, siyempre, sa privacy kang sarong personalidad. Dahil ka makakakuha ki records ka iyan. Pero naukod. Mga matibay mag-ukod. Ngunyan, so panduwang biktima, paano niya man naaraman na ito second hand itong pigkukuhaan niyang auto? And pigtataram na mga peke so papeles o pigtaraman so nagdadrive. Peke ngayon yung mga papeles mo, kaya ano ngayon kukuhaan ngayon kang araw ka ning opisina. Pinadarang nga kami dito kang opisina araw ka ning pangaran. Nakatimri na ngayon kang inagda mga tugang, kang inagda sa LTO, yaon sinda duman, kuminambiyada suparos. Naling mo na yan. Kung ako kay ito, kung may naling ako duman na pulis, ano ko na ito, dahil ko na ito paalion, alagad, siyempre, dahil taman basta-basta magigibo yan. During that moment, maiisipan mo yan, marirealize mo yan, pag na himas-himasan ka na, siyempre may mga pangyayari na makikigkig ka, dahil mo may isipan kung ano ang mga marahay gibuhon. Kaya ngunyan, alat-alaton ta si partner, medyo gari may pinagkakabisihan pa si attorney Christine Longabella. Sabi niya, ipapaliwanag niya taod-taod, ano duman ang maray gibuhon sa primero, ang primerong po ini parehas. So primerong nakuhaan ki autobuda so dai nakuhaan, parehas po na mga tao ang imbulto. So ngunyan, so primero nag-report pa sana siya duman sa car dealer na may naghatakang sa iyang auto. Maray nga ni tanabasa niya suppose kay ning panduwang biktima. Kung dahil niya nabasa, dahil niya marirealize. Okay, ang ngunyan, ang sabi kang primerong biktima, siyempre, maanap naman ito ki mga paagi. Maanap ito ki maaaputan kung ano ang sa iyang gigibuhon. So, panduwang biktima ngunyan,
Day man siya ano iyan, nakuhaan na bihikulo. Day nakuha sa bihikulo niya. Alagad, siyempre, napinjinti man sa oras niya. Ta siyempre, nag-asikaso siya kaini. Ta, ikaw man daw, hahatakon sa auto mo. Asin pigtataraman ka na ang sa imong auto, mga peke ang papeles. May kamidbid kita, may kabarkada kita dyan sa HPG. Ang pasunod sa muya kay ito, kung may mga plano kamo magbakal ki auto, dahil nang kamo magbakal ki second hand, yan ang primerong pasunod ng God kang mga taga HPG. Ta sinda palan, dakulon ang kaso po nindangon yan dyan sa HPG na mga pigpapabarakal na mga second hand, may mga units ngunya na may pigmension itong barkada may so pasalo o ika na ngayang mapadagos kay ni tawan mo ki arug kay ni na kantidad ika na ngayang mapadagos kay ni sa imo na ini. So may mga pangyayari mga tugang na may mga illegal activities diyan na involved diyan sa mga pasalo na araw kaya ng mga second hand na mga bihikulo. So kaya ang sabi, dahil nanggad magbakal ki second hand. Alagad kung kulang man ang budget mo, kung mabakal da ka mo po ki second hand na bihikulo, magduman sa inda sa opisina ninda, i-check ang mga papeles, picturean nindo ang auto, kuhaon nindo sa mga numero dyan, so plate number, kung may chassis number iyan, idarahon duman sa HPG, ta i-check ninda kung daing problema ang babakalo nindong bihikulo. So iyan po ang saro sa pasunod, hali mismo duman sa HPG. Pero kung may iwasan tada po na magbakal ki segunda mano, mas maray da, brand nyo ang bakalunta. Si Kuya Ronald, kaya kani ang brand nyo. Hello, good morning, Attorney Tin. Welcome po sa satong programa. Good morning, Kuya Mike. Malinaw po ba ang audio? Yes po, loud and clear. Magayon. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sana loud and clear all throughout ang sa tuyang wifi ngunyan and kuryente. Kasi aram taman na consistent ang sa tuyang kuryente sa pagiging brownout from time to time. Consistent. Aram mo, Attorney Tin, bago kami nagpuundigdi sa istasyon, Dominic Lum Nako ko yung may brownout na naman. sabi mo baga, consistent. Consistent Iyo baga de. Okay, Attorney Tin, so taga-puun-puunan ko na ini paguro istoryanan sa tuya ng mga parahinan nyo. Manong udigdi duman sa karnaping, actually, ano nga po keto? Karnaping o attempted karnaping, tabi Attorney Tin? Sige, Kuya Mike, tutukaroon ka po iyan oro at chat para maaraman kang sa tuyang mga paraan tapay. Since ang sa tuyang program din naman is Legally Yours GB, dapat aram. Yan. So, okay. Sa mga araw kaini, may mga araw kaining pangyayari, kaya ang iisipan sa mga current na events sa tuyang lugar, sa tuyang country. So, ini nga ni Kuya Mike na issue na ini, actually, tig-send po ini sa kuya ni Mama, bago nindo sa kuya din na send. So, aware na din ako kung about sa ini. Na sabi nga ni po ni Kuya Mike mga tugang, gusto niyang din, maging topic me sa program. And yes, post in Facebook, tama din naman na posting for awareness daan. So sabi po ang author kang post na ini, na experiensyahan niya ang pangyayari na ini din, unfortunately. And only to find out na bako lang pala siya ang nabiktima pang mga tao o mga lalaki na ini. So naistoryahan na din po naman ata ni Kuya May Kasubago kung about sa ini na bigla da ang may nag-upload sa iya, sutugang niya, gusto da ang hatakon ang auto niyang puti. Autong puti. Kuya May, bata, susa kuya, man, pero aron man ka ang kulay. Puti ba? Delikado ang mga puti. Okay. Tapos may idea da, so duwang lalaki na ito na second hand niya na bakal.
Paano daw naaraman attorney Tin na segunda mano ito, adi? Actually, hindi nga ni Kuya Mike ang pala isipan. Although, dahil naman kita makikig na may mga arog ka na tao na naaaraman about sa so identity, di ba? Sa mga kung ano ang igwa kita, gamit. Kasi, well, sa panahon niya, dako na ang mga kasi maski nga mga scammer baga ko yung Mike, di ba? Aapudan ka, nibid ang pangarap mo, maski dahil nibid. So dahil na din kagulat-gulat talaga ang mga arog kaining sitwasyon na like this. So sabi, nataaram na second hand niya na pakal. Probably, syempre, even before that, may mga ano na yan hidden agenda na guro investiga na din yan. About siguro sa target nindang auto. Na gusto ko wow. Yun attorney Tin ang Pero in-admit po ba Kuya Mike na second hand din talaga niya na bakal? So nag-post po kayo to attorney Tin. Sinabi niya na second hand ba nang ganito. Sabi niya nga duman sa post niya, paano daw na nagangala siya kung paano naaraman kang duwang lalaki na second hand dito. And then sabi itong mga lalaki na ito falsified so mga documents. Nakapot. And so originally on sa mga lalaki na ito. Well, pag araw kain mga tugang na kung kamo naka-experience na araw kain pero sana dahil na sana at least ma-minimize na lamang mga araw kaining pangyayari if not possible na totally ma-eradicate, right? Na at least ma-minimize lamang. Kasi pag aware kita sa mga araw kaining sitwasyon, kita lang din mismo ang pinaka iwas ka mga araw ka insidente. Kaya tama din po ito naginibo kang author kang post na ini na nag-post siya for awareness and at the same time dahil siya nagpadara. Okay. Kasi, well, pag nag-execute po ka ng document, it's not bad na magbakal po ng motor vehicle na second hand. Actually, hindi naman ang practice mo niyan. And syempre, kung ikaw nagbakal, ikaw din nakakaaram sa sadiri mo kung peke o bako ang mga dokumento na iyan. Kasi syempre, ma-execute in deed of sale of motor vehicle and then bako man po yan basta-basta nakamulang magibunin agreement, notaryado pa po dapat iyan in front of your chosen or preferred lawyer. So, diba, if nagharap naman kayo sa lawyer or notary public na nag-execute din ng document which is your deed of sale of motor vehicle, ikaw nakakaramkaan kung peke o bako ang mga dokumento nito. So kung araw mo sa sadiri mo na legit naman sa document, properly niya pina-execute yung document in front of a notary public, then nata ka mapanic. Or, di ba, nata ka maduha-duha, umatugod sa mga araw ka ini na bigla may mabutwa tapos mataram na peke ang sa indong dokumento. So that is the first point. And then may conviction da ako yung Mike Suboses. Yes. Gari na ka siguro. Somehow siguro may element of intimidation na. Intimidation. Pwedeng maski aram mo sa sadiri mo na original or okay man ang sa imong documents, since arog ka to so approach and tone of voice, pwedeng na-intimidate ka. So, pwede mananggad na may mapapato. Pwede naman talaga. Pero the first thing din po to do about it is tama din again. So, dinibo kang nag-post na yes, i-confirm po, i-verify sa LTO. Okay. So, tama sa ginibo sa LTO. Tama, pero duman magduman sa police station. Oo, gari ako attorney Tin, mas magayon sa pulis ako maduman, may pulis. Automatic ko ta na sa pulis ko ta. Diretso na Kay mamang pulis ko ta na. Pero sabi ba gaduman attorney Tin sa LTO, kang yaw na sinaduman, sabi kang duwang lalaki, ay bako man po pala ngayon ni madam, silver po pala niyang tiga-anap me. Bako man pala niya madam puti, silver. Sinabi po, baduan ko yung ko naman Igwa, dumaan na sa mga later part kang niya. So, post niya. Nagparaulog ka daw kay ito. Kung yaw na ako duman, gari, ano daw niya akong gibuguan sa
Tanaisturbo na sa oras mo. Ninerviews ka na. Naman nagdagos sinda sa LTO. Dai na nagdagos. Oh, di ba? So, reparohon man nga duman sa LTO, marereparo mo na. So, those excuse na aro kay ne, gari, may masisense ka ng something na bako man tama. Ade. Kaya tama man, so ginibo ka, na muntik na mabiktima na ini. Na, yes, araw po talaga ang gigibonin do. Well, bako lang sa about sa auto, di ba? Sa gabos po na transaction, even lalo na pagdaga. Yan. Pagdaga, or basta sa gabos po nindong transaction na pwede din may nag-aapod sa imong bank, di ba? Tapos ma-sending QR or any code na ya, link. Tapos, ma'am, na may nag-iiro pang account mo, baka mawala sa kwarta mo. So, you just have to click this link, di ba? Something like that. Or, sa mga daga din. Sa gabos po na transactions, we should always verify and confirm first. Let's say, kung bank ang nag-aapod, nagpapamidbid na sa bangko, you verify and confirm with that bank if that is legit. If the person calling you or sunagrani sa imo is indeed an employee, diba? Or someone na connected with that bank or government agency or any other offices or institutions. Okay. So, that is a good warning, Attorney Tinere. May saro pa ni Attorney Tin na nakakuha kang attention kang post niya, duman ini sa hinatak sa auto niya, tamay muro suda, the same person sa nagibo. Pero atyan, didiskuta ron ini ni Attorney Tin kung ano pa mga pwede gibuhon duman sa primerong nabiktima. Nag-react duman sa iyang nag-PM sa iya. Sa tuyang pagbabalik at yan ha, pagpapadagos ta ang mga explanation and kung ano mga maray na giribuhon, pag nalaw kita sa araw kaining sitwasyon. Ang oras eksaktong alas 11:38. An oras hatod sa Indukang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagse
serbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asisain ka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagservisyo, programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Good morning and welcome back po sa satuyang programa, ang Legally Yours, GB. So, pagdidiskutir ta po ngunyan, ang manunguduman sa attempted na karnaping duman sa lugar digdi sa tuya na Banwade sa Albay. Sa DCGB News Online may mga comments po kita, basahon ta muna. Si Baarbara, shout out GSAC Legazpi branch employees and members. Si Jerel Aranya, good AM po Kuya Mike. Ma'am Attorney Tin, God bless all over the world. Wow, thank you, Sir Jerel. Si Arvin J. Baranda, pa-shout out po. Tito Mike, okay, Arvin, mag-ingat ka dyan. Si Sir Wilbert Perenya, maray na pagkauto po, Sir Mike. And of course, si Sir Rodney Rimpilio, maura na to Sir Mike and Attorney Tin. And of course, naghihinanyog man po dangon yan, makusugon ang radyo kang mga auto kang M35. Yeah? Sinda po nagdadangog ngunyan sa indang mga van na pigagaramit ka mga pasahero, pasiring sa airport, back and forth, ali ka mo sa airport kung pasain ka mo. So, sinda po ang nagsiservice sa tuya dyan sa Bicol International Airport. Salamat po sa paghinanyog and pagsabay po sa satuyang programa. And of course, happy birthday man po sa may mga birthday ngunyan, lalong-lalo na kay Bong Dado, kay June Dado, taga Dapdap, Legazpi City. And kay Arlene Dato De Leon, nagihinanyog ngunyan, yaon siya ngunyan sa Camarinesor, Naga City. Yo, happy birthday po sa Indo. Sa gabos po na nagse-celebrar ngunyan kang sa Indong mga kumplianyo. Happy birthday po sa Indo. So sa tuya na pigtutukar ngunyan, itong suprimerong papaliwanag ni Attorney na na sabi niya nga ni matibay itong mabibiktima ko dinara niya tulo sa LTO and nagkambyada so tataramon.
kang pigpost ini kang kang nabiktima, nabasa po ini kang mga kang saro man na nabiktima. So istorya ka ni nag-message kay pig-post man nga ni, pati sa mga message pig-post man nga ni. Ako ngaya nahatak nga so auto ko, pigpailing niya so ID buda so picture man kang the same na mga na tawo ang imbuelto parehas. So ID ng ginamit parehas. So sabi niya, naging aware siya lugod na so auto niya palan illegal so paghatak. Tabako man empleyado kang car dealer na kinuwaan niya. Makauuya mga araw ka niya. Ade, matatapos niya ng ulugan, sabi niya duman sa post, matapos ko na ngayon niya na masunod na taon na January, tapos ko na ngayon ulugan sa auto. Parang may muruso akong pinagkapirang bulan. May nagduman nga sa arong empleyado niya kami kang araw kaning car dealer. Kukuhaon mo nga sa auto mo, dahil ka pa nagbabayad. Itinao niya na po sa auto. Pasensya na po ka mo, nagigilog ako ta. Kung minsan may mga tao man talaga na mapapatubod ka, may maabot sa arong nindo dyan, matuktok. May mga gamit kita na naaara talaga ang iba, o arong kanina nangyari sa iya, nabiktima po ini. And naaraman niya duman sa post kang mabibiktima ko ta, na hahatakon man sa auto ta, second hand sa auto niya, illegal da sa mga papel. Siya, legal na legal sa papel niya, ta brand new sa auto na pigulugan niya sa sarong car dealer. Sa niya ito hahabulon. Sana nag-aagad kita kitabang mo niyan sa satuya ng mga magigiting, na mga mamang pulis, na sana maaktibaran po ini ta, mga makairak man po ini na mga kalugar digdi sa satuya na banwa na nabibiktima po sinda sa kuminsan sa matatagal po ka man talaga, mapapatubod ka kung minsan may mga tao na mga matibay magtaram, papailingan ka pa kaanki mga ID, papailingan ka pa ki mga patunay, mga matibayo na minagiribo ki mga identification card, tapos so pigtataram niya tugma duman sa mga identification card. So mag-ingat po kita ngunyan. So sa pagpadagusta alat-alatong tagilion si Attorney Tinta, siya duman naman ang mataram sa satuya kung ano ang gigibuhon ta duman naman sa panduwang biktima na nag-react duman sa post kang nabiktima na hatakon sa auto niya. Kang dinara niya sa LTO ay silver po palan ngayon, madam, bako man puti. Mas magaling ko ta, bako na nindo daroon sa police, dumaan sa police station, agdaw nindo, tapag na yan, uminiba, automatic yan, siguradoan, illegal yan, yung masana ka ng ang maray na yan. Pero okay man itong ginibon ni madam na dinara niya sa LTO. Hello, Attorney Tin, welcome back sa satuyang programa. Yes, hello po Kuya Mike, kasi sa tuyang mga paraan tabay, medyo nag-multitasking lang kita. Namamang ka sa maraming ilog. Okay, that's good. Kita po yung magdigdi sa pinag-uurunan ta. Attorney Tin. So, tama po ito. Yes, Kuya Mike. Ito bagang nag-post na babae, may nakabasa ka ito, ngunya, naaraman niya siya, biktima man pala. Tapos nailing niya duman na ID, the same kang ID man, pinicturean niya man so ID, nagkuha siya sa kasarong car dealer kay auto, may muruso da siya, ngunyan, hinatak sa auto niya, tapos sabi nga ni duman sa pagpalit-palitan kang message, nabasa ko duman, mauulugan niya na ngunya na January 2025 kuta, so auto niya, paano ka ito, hinatak na, kang bakuman taga empleyado kang car dealer. Pag-araw ka na Attorney Tin, ano ang marigibuhon kung arog sa mo baga aram ko ikapigkas mo sa auto mo, day ka naman gay nag-ulo. Iyo pa. Ito mayaman Kuya Mike. Okay, so mga nag-uurulog dyan kay auto, may muruso ka mo, anong gigibuhon ta ka ni pag-araw ka na Attorney Tin?
So, ina nga ni ito, as continuation lang din sa nataramta kasuba ko Kuya Mike ko, na pag may nagrani sa Indo or nag-upload or text na arog ka, lalo na sa mga arog ta na arog ta naguhulog pa kita, tapos baka may instances wherein na delay lang sa paghulog. So, syempre, baka matubod ka na iyong mananggad na baka mananggad kukuwao na kung sa tama na bakal ini. Pero, again, kaipuhan ko, pag araw kaan hagadon sa ID. So, ID, i-check, and that is not enough. Okay. I-confirm ko, i-verify sa bank, sa binakalan, kung sa inyo po binakal kung totoo ba ito. Kasi bako man po, dahil din po pwede na basta-bastang kukuwaon iyan. Kung in case man na nag-default kasi sa imong payment, mapadara po dapat ng demand letter muna. Okay, demand letter. Sa isubang, mapadara ng demand letter na kaipuhan mo i-settle ining amount na ini, nag-due ka na, kaipuhan na i-settle ang amount na ini for this period of days or number of days. So, dait po iyan pwede, wala po kaan mag-iibo na basta-basta may mabutwa dyan and mataram na kukuha o na sue out. So, may mga nabiktima man po pala talaga mga ini si ma'am na nag-post na man nadagos ang pagkuha kang sa iyang auto kasi wais siya. But, dahil tama din masisisi talaga totally sa mga nabiktima if napatubod din na talaga sinda. At baka mga professional scammers na din naman ini. Dahil baka nag-undergo ng training ini to be like that. May training. Diba? Okay. Malita, tig-issuean pa certificate. May NC2. Ayos ade. So, naitaman din, pwedeng i-blame so mga naging victims na nakuha talaga sa inang auto. Well, pag araw na kaan ang nangyari, na inaiwasan and only to find out later on na bako pala connected to scammer or na-scam ka lang. Then, duman po tulos, mag-blatter kang incident sa police station. Okay, and then just to report the incident para may record ka. And then, di ko ma-find out po na okay ang sa imong testimony, pieces of evidence, then you ascertain if gusto mong mag-file in case against these scammers. Kasi pwede din po. It's a criminal, it's a crime, so ma-fall po siya under carnapping, which is defined, penalized, and punishable under Republic Act 10883 or the Anti-Carnapping Law. So, yun po ang relevant law about this crime. And ang definition po, Kuya Mike, ng carnapping under this law is nasa section 3 po iyan, ng RA 10883. Sabi di carnapping is the taking or pagpua po with intent to gain. Dapat sa pagpua, ang tao na ito, ang intention is mapasaiya, so auto, or ipabenta sa iba, basta may intent to gain. Yun ang sabi na intention. Tapos, of a motor vehicle po ang term degree, pero bako ini literal na motor lang. Kaiba na dyan. So, for wheel vehicles, car, yan. And that motor vehicle is belonging to another. Tapos, wala akong consent or pagpapatugot ng tagsadiri ng auto na ini. Or, by means of violence against or intimidation of persons or by using force upon things. So, digdi din ma-fall. So, although bako scammer, pero so, naggagamit mga pick-lock gayod para ma-open. So, auto, and then kukuha na. So, yan po ang definition ng carnapping under Republic Act 10883. And, bako lang Kuya Mike, so, nag-carnap or nagkuha mismo ang pwedeng maging liable under this crime, kundi pati po so nagko-conceal. May araw ka ng incident, pero dahil po nakikipagtabangan sa owner, biktima, sa mga otoridad. Okay? And also, so, nagbakal. Na may knowledge man siya na hali ito sa
pagkakarnap, even the parts Okay. of the motor vehicle. So, pwede din po maging liable ang mga yan. And also, dapat po, obligasyon din kang you as a buyer para maiwasan mga araw kaining problema. So, kung nabakal mo man, let's say, lalo na po pag second hand, from the moment na nag-execute po, kamukhang deed of sale, nakalaag din po din under Section 8 na ipaparegister po iyan sa LTO within 20 working days upon pagbakal mo ang motor vehicle na ini. So, nakaregister po dapat iyan sa LTO. Kasi, pag dai po iyan nakaregister sa LTO, presumed siya as a carnap vehicle. So, unless, of course, otherwise, mapatunayan na bako mo man na carnap. okay. Pero presumption po na araw ka to. Duman attorney And din then, sa ano? Yes po, Kuya Mike. Duman sa primero, sa nag-post, ano ang kaso kito? Bako may to karnaping, so nag-post primero. Okay. Sige. Good question po, Kuya Mike. Kasi, igwa kita digding opinion, okay, ang sa tuyang legal luminary na si Judge Campanilla, may nahanap ako na discussion niya about this sa carnapping. Wherein, ang sabi niya po sa article na ini, kasi author din ini, Kuya, may sikat na author po ini si Judge Campanilla sa criminal laws. Okay. So, dahil po siyang books din na nabasa ko na din. And ang sabi niya, okay, may attempted sa crime of theft or qualified theft, attempted stage, although wala itong frustrated stage. Pero pag abot sa carnapping, ang sa iyaman po na legal opinion is that wala po na attempted stage ang carnapping. Okay. Kasi, although very technical siya i-discuss, kasi ano na din siya sa mga legal jargon, pero let's try our best to ipababa sa legal terms, in layman's terms para masabutan. Kasi ito yung mga paraan tabay. Ang explanation po ni Judge Campanilla is, since punishable na po ang carnapping under this new law, bagong law po kasi ini in 2016, so Republic Act No. 10883, and then ang batas na ini, bako manda po inadopt, or kumbaga, kung mabasa ka mo kang batas na ini, wala duman, okay, na tigtataram na piga-adapt po ka ini, o pupuad din, under the revised penal code, so penalties. Duman. So special law na kaya ini, naging special law na po kaya siya, which is different from the revised penal code, the general law. So ang tigsasabi po kang batas ta, so basic principles ta sa criminal laws, kung dai po siya naka-specify duman sa special law, then pwedeng mag-apply po suppletorily so sa revised penal code. Pero ang opinion ni Judge Campanilla is since bako po in-adopt so technical na penalties under the revised penal code, ang sabi niya po daitig subli sa penalties under the revised penal code kasi itutuparan na din po or atyan lang sa penalties sa special law kang carnapping na RA 10883. Then, sabi po ni Judge Campanilla, the crime of carnapping has no attempted stage. So, ano lang magiging crime duman sa nangyari po sa nag-post? Kasi daiman naging successful na kuwaon. Ang sabi po ni Judge Campanilla, kasi almost similar din sa incident na ini, and also similar sa tuyang jurisprudence, the offender dapat ma-prosecute and convicted of the crime of attempted qualified theft. Attempted qualified theft. Yes. Okay, okay. So, kasi daiman naging successful na makuha su possession kang auto actually or physically or constructively. Kasi di ba
dahil nga ni na padagos. Dae. Mhm. So, taking. Mhm. Important element din naman po ang taking sa carnapping. Pero dahil siya consummated, and since opinion din po ang sa legal luminary sa criminal law na warang attempted ang carnapping, so it may fall under the crime of attempted qualified theft. Okay. So, But duman naman po sa mga nakuha talaga sa auto, mga biktimang nakuha talaga sa auto, then that's the time na pwede po na maglaog siya dito sa yung crime na carnapping. carnapping. Okay. In So, its consummated stage. consummated. Paguna ko, ang consummated, pigagamit sila sa mag-agom. Pati Pag pala sa napauna auto. or pinasal na. Okay. Nangyari talaga. Consummated. Arog naman nag-react naman sa post na nakuha talaga sa auto. Ito ang carnapping. So sa iya, attempted qualified theft. Sige, ano po rin ang mga, ano ito? So sabi mo, mga padusa kaine na Yes, Kuya Pigmentation Mark. makasubago. Sige. Ang penalties po kaini, naka-specify po under section Section 3. Yes, Section 3 din po ang Republic Act 10883 or the new Anti-Carnapping Act of 2016. So nakalaag po dyan na any person who is found guilty of carnapping regardless of the value of the motor vehicle taken. Okay. So, maski pa po, so pinakamura lang Mhm. na value ang vehicle as long as na yaon duman sa gabos na elements ng crime of carnapping, equal po ang punishment or imprisonment nila, which is not less than 20 years and 1 day, but not more than 30 years. Okay. So 20 years and 1 day po ang pinaka-minimum na pagkakakulong. Alawig mo na So, din. magabat na po. Magabat na ito. And if the carnapping is committed with violence, tinulugan ka, may nangyaring arugaan, or intimidation, let's say tinutukan ka, badil, kutsilyo, force upon things, so may niraot na part ng auto mo or motor vehicle para makuha ito. So, ang imprisonment po, pag sa mga arugatong sitwasyon is not less than 30 years and 1 day, but not more than 40 years. Wow, sa alawig. Yes po, Kuya. Magabat man pala ng And mga then, ano. life imprisonment naman, reclusion perpetua, when the owner, driver, or occupant of the carnap motor vehicle is killed or raped in the commission of the carnap. Okay. So, habang buhay. Yes po, Kuya Mike. Tapos, pag kinomit naman po yung carnapping by criminal groups, so if ma-find out na may criminal group po ini, mga scammer na ini, na nagbiktima sa indo, gangs or syndicates, or by means of violence, intimidation of any person or force upon things. Tapos, when the owner, driver, passenger, or occupant of the carnap vehicle is killed or raped in the course of the carnapping, denied bail po sinda when the evidence of guilt is strong. So, dahil makakapagpiyansa, which means talagang madiretso po sa kulungan. Okay. If magabat po ang ebidensya against them. Yan. So, duman po, Attorney Tin, sa nag-post, adi, ano ang advice mo sa iya? Dapat mag-file sa case kaine. Okay, sige. Sa araw ta po na question, Kuya Mike, since ang program ta po, it only deals with for academic purposes, it's best po sa nag-post na to consult your preferred chosen lawyer para po ma-assist ka mo kung ano ang dapat nang ibuhon, lalo na po na kung gusto nindong mag-file ng case para maski man po ikaw na biktima, maiwasan na po na mangyari sa iba. Yeah. And mas lalo na po sa mga biktima na kagain talaga ng possession duman sa indang motor vehicle. Pero yes po, ano din naman, dako naman po na ma-assist. So PNP po iyaon, so LTO, pwede din naman magtabang sa inda. And again, so preferred po nitong lawyer, ma-assist po iyan gapos para matabangan ko mag-file ng case. Okay, so very clear po ha. So nagpapasalamat po kami sa gabos na nag-ita sa tuyang mo niya, nag-join sa tuyang programa, sa mga nag-greet, nagpa-shoutout, and of course sa mga nag-irananyog. So very clear ang mga paliwanag ni Attorney Tin. Attorney Tin, baka may muya katabi i-greet?
Okay po, Kuya Mike. So ano din po, by the way, of Sige. course, ang sa tuyang DOJ, Department of Justice, sa tuyang mga prosecutor. So sa Okay. Office of the Provincial and City Prosecutor, ma-assist po sinda kung gusto Okay. nilang mag-file in case. Prosecutor. Ito lang po, Kuya Mike, pa-shout out po si Barbie ng GSAC. Oh. Ayos ano. GSAC. Good morning po, Barbie. Barbie Imperial, Barbie Corteza ng GSAC. Hello po. Salamat sa pag-atap. Yan. So, yan po ang kabilugan kang satuyang programa ngunyan na aldaw nin Sabado digdi sa satuyang programa. Kami po ni Attorney T nagpasalamat sa Indo asin nagawalat na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan girara sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit